Ya Kitutu Church South Ecounty ya Kisii. Nigo egati yamenye korwa ase ekenyoro kia Matieko yegotoka ase ensemo eyio. Nigo babere bagwesokia kobwatekana amo nogotaikeranigwa kw'amagenderero ase ensemo eria y'ewodi ya Bogusero. Okwana chingaki echio nigo babere bakoboria omo MCA bw'ensemo eyio kogenda ekeng'uchi are kwesokia buna enchera emo y'okoeneki ng'a babere bakoroisirigwa egati yabo chipara naboigo egetacho buna enchera emo y'okonyora amache amaya bagotumeka. Abamenyi korwa ase ensemo y'amatieko eyio gotogekana ase ward ya Bugisero, ebunge ya Kitutu Church South ekaunti ya Kisii rituko ria rero nigo baumerana na kwebanga enchera bagochia kweroseria egetacho ki'amache ekio kiabeire ase egeka egetambe kere ekebe mono. Tansarangera echo. Igo mbwate obororo na okogechigwa okonene ekero abang'ina abanene togocha roche na abana baito amache twanyora aase aregete agundete kobua amo neserekari. Egacha ekarema epaara, ekabeka rikaraba tirigochoka gochia roche ng'a dimu. Amache amagundo. Tware koboria iga, Eserekari yaito, omwesimigwa, aye ntokoroche ase abwo iga, orooche oro gwatong'ainete ekeene rwakure ase engencho yao. Ekero egoikera aba naintwe to. Koborokia ogotogokigwa kwao gochia ase abarai, maiga y'ogoteema kobarigia ase chinchera ao ao ase bataranyara bokonyi nonya ng'ake. Toretwe twaminyokire emechie igo korigia goturia abang'ina bache roche aa. Bono nabo eranyare koba botambe twang'ainwe bakora egasi abarai abwo twogochora. Mbagochia bache roche abatokonye, baakirwe chikura bagende orosana ime. Tokonywa amariba isiko aa, emetaro yonsi iga noyo erori erochi erochi roche aa, bono naki togokora matia ekesabu location gaki. Twarerire amaene twachandekire emiaka na emiaka ng'a nyang'ai togocha. Abang'ina bakona gocha aa ne chindoche, abande batong'aina ngocha gotoroseria bare bareme. Nigo baitia richiiko riogochia kweroseria amache ayio ase bagochia korwa chibesa, erio korigia omonto orache konyara kobaroseria egetacho ekio. Chibesa nachio togenderete kobekana kobekana amo iga togosangereria, na morai onde oratokwere mabebe, ekiagera bono ntorichi kogenda korigia omorai. Abarai twabarigiri batotebirie ng'a nkorosi bare, bangire korosia. Bono morai onde oratokwere mabebe, karachiche atotose gento ase engencho y'amache aya, nabo togoaka ng'a mbuya mono. Amache aya chisukuru chionsi chietanaine iga amatieko, noo chi. Kingo ripoti ere egetembe korwa ase ebunge ya Kitutu Church Sauti Ekaunti ya Kisii, ninche Nyakonde Gabriel.